Jo non labang wiring bomlo. Oh, labang ha wiring bomlo. Labang ke pini bonai bom conduit surface wiring pu abang lo. Lapen ajat wiring le bonai putame nang khobor me lapu het jugali abang do yo. Jugali pen asap areng bat chet abang lo. Lasi het jugali lo labang. Bokolia Stadium along. Athak si dolo non mai kabonai. Lo labang ke false ceiling bonaipo. Ladak be a-light fitting kraipo, lahai la a-wire pajang krai abang ke. Dak a-ceiling dopo, ladak a-light lapu fitting kraipo. Non lahai la het jugali abang athak anvet palogai bomlo. Langmetan Lobo. Langmetan Lobo. Logo. Langmetan Lobo phe. Logo. Tamang turnei lang. Jongsi lasi mane itum wiring jongsi ahem mane bonai pulote kopi conduit ma kopi ma bonai pulote nang khobor tame lo. Bo, dami bo nahok tame. Dampo. Dami lasi. Na koma hem si bonai ma lasi nang khobor tame. Kabonai ke. Ho, dak abang badminton thai khelai adim lo bo. Hadak ta wiring dampo. Ho, ladak ta wiring dampo, ladak tang-et ke, ladak tang-et lote, dak abang tangte lang. Yo, ladak abang kelang un-e adim lo. Ya. Pesarpi side delo. Ladak ekta, lapen ho dak ekta. Ho dak. Athak si pen lo lake yo. Tangte lang. Okorjang kevang vang dopikpik, kelak chomat hari. Pini me akam la-an avelo. Penap ako chevangthupo. Nah. Ko-an HP lo lake? HP pajal. Non mai hem chedampo pulo. Day 1 lo pini abang ke keklem. Lahai. A-wire, sayar. Hormu, hortar. Kasirim lo non abang hem chedampo.